күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Санитарнай-эпидемиологическай хамыыһыйа быһаарыытынан киин куорат оскуолаларыгар харантыын сэтинньи 15 күнүгэр диэри уһаата. Үөрэх куйаар ситиминэн салҕанар. Киин куоракка бэйэ бизнеһэ диэн дьыала арыныан баҕалаах байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аналлаах үөрэх саҕаланна. Хатас нэһилиэгин Баҕарах хаһаайыстыбаҕа идэһэ сүөһүнү-сылгыны туттан этин эрэ астыыр-үөллүүр сыахтаннылар. Санитарнай-эпидемиологическай хамыыһыйа быһаарыытынан киин куорат оскуолаларыгар харантыын сэтинньи 15 күнүгэр диэри уһаата. Санатан эттэххэ, куоракка тумуу, гириип, эпид боруогу куоһаран, сэтинньи бэһис күнүттэн оскуолаларга эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр дьарык онус чыһылаҕа диэри тохтотуллубута. Ону кытта оҕолорго аналлаах култуурунай, маассабай, спортивнай тэрээһиннэр эмиэ бобуллубуттара. Хамыыһыйа кэлэр мунньаҕа бу ый 15 чыһылатыгар былааннанар. Саха сирэ Илиҥҥи байыаннай уокуругу кытта сибээһин бөҕөргөтүө, тустаах боппуруоһу Ил Дархан Айсен Николаев байыаннай-политическай үлэҕэ хамандыыры солбуйааччы генерал-лейтенант Роман Грековы кытта оробуочай көрсүһүү кэмигэр дьүүллэстэ. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга фашизмы утары пуоруму тэрийиигэ көмө, өйөбүл иһин махталын биллэрдэ, чуолаан трофейнай байыаннай техника быыстапкатын бэлиэтээтэ. Санатан эттэххэ, бу тэрээһиҥҥэ анаан байыаннай дьайыы буола турар сириттэн түөрт бронетранспортеру итиэннэ пехота бойобуой массыынатын аҕалбыттара. Онуоха бу экспозиция Россия буойуттарын хорсун, бигэ санааларын туоһулуурун Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Оттон көрсүһүү кэмигэр өрүттэр байыастара өйүүр кэккэ миэрэни, гуманитарнай ситими сайыннарыыны, уолаттарга уонна кинилэр чугас дьонноругар психологическай көмөнү дьүүллэстилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Арассыыйа Дьоруойа Тааттаттан төрүттээх Радимир Максимов Бурхаат уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нөөрүктээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, Эр санаа уордьан кавалера Ион Дмитриев аман ыалдьыттаатылар. Аан бастаан Мэҥэ сиригэр үктэнээт, Майаҕа сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Попов бааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Салгыы Хара нэһилиэгин орто оскуолатыгар Майа уонна Хара оскуолаларын үөрэнээччилэрин кытта көрүстүлэр. Ол иитинэн Майаҕа улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Арассыыйа Дьоруойа Радимир Максимов олоҕун сырдатар Сулус суоллаах буойун Бурхаат диэн ааттаммыт анал быыстапка үөрүүлээх быһыыга арылынна. Биһиги Мэҥэ Хаҥаластартан эмиэ сыдьааннаахпыт, эбээбитинэн диэммит бу выставка хайаан да манна Мэҥэ Хаҥаласка туруохтаах диэн бу аҕаламмыт туруордубут. Бу выставка булаттан мин оҕом геройун таһынан кини кыра сааһыттан кыра оҕо эрдэҕиттэн хайдах дьиэ кэргэҥҥэ, хайдах аймахха иитиллибитэ барыта көстөр. Кини оскуолаҕа үөрэммит сыллара, студенныы сылдьыбыт сыллара, тугунан дьарыктанара барыта, барыта көстөр. Манаттан сыныйан көрдөххө киһи бу Радимир Максимов диэн бу геройбут, бу уол атын уолу эһиги атын хараххытынан көрөҕүт буоллаҕа дии, герой эрэ быһыытынан буолбатах диэн. Оттон киин куоракка бэйэ бизнеһэ үөрэх саҕаланна. Интенсив программата бэйэ дьыалатын арыныан баҕалаах байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр ананар. Кыттааччылар 5 күн устата идиэйэттэн саҕалаан бизнес-былаан бэлэмниэхтэрэ, урбаан ымпыгын-чымпыгын үөрэтиэхтэрэ. Бастыҥ бырайыак 200 тыһыынча солкуобай гранынан наҕараадаланыа. Бэлиэтээн эттэххэ, тустаах үөрэх «Свой бизнес» диэн федеральнай программа чэрчитинэн ыытыллар. Государственный пуонда филиалын үлэтин чэрчитинэн бүгүн күннээххэ бу быйыл иккис мероприятие буола турар. Бу мероприятиеҕа биһиги СВО кыттыылаахтарбыт, ветераннарбыт уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ кыттыыны ыланнар бу хайдах предпринимательствоны дьарыктанан, хайдах халайан хаҥа дьыалаларын сайыннаран, салайан үлэлииллэригэр үөрэх ылаллар. Хатас нэһилиэгин Баҕарах хаһаайыстыбаҕа идэһэ сүөһүнү-сылгыны туттан, этин астыыр-үөллүүр сыахтаннылар. Ону оҥорорго 14 мөлүйүөнтэн тахса үбү тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ 7 мөлүйүөн кэриҥин Дьокуускай куорат дьаһалтата үбүлээтэ. Сороҕун баҕарахтар бэйэлэрэ уйуннулар. Сыаҕы ыам ыйыттан саҕалаан баран, билигин күҥҥэ 10 идэһэни өлөрөллөр, этин эттээн, ыйааһыннаан, иһин-үөһүн сууйаллар, лабораторияҕа анализтыыллар уонна тоҥороллор. Онтон бу сыах оҥоһуллуон иннинэ Дьокуускай уокуругун хаһаайыстыбалаах ыаллара сүөһүлэрин, убаһаларын Намҥа, Хаҥаласка тиэйэн илдьэн астаталлара. Билигин аны Хатаска, Баҕарах хаһаайыстыба сыаҕар аҕалаллар. Аты сүөһүнү ол Ол аанынан киллэрэбит. Онтон бу убойный тоха киирэр. Бу манна пороховой тугунан забойдаан баран бу манна үөһэ үөһэ көтөҕөн таһаарабыт. Уонна бу линиянан баран манна иһэ астаныахтаах. Иһэ астанан баран тон полутушан уже элбэниллиэхтээх. Дьоҥҥо именно атыыга ыытар буллахпытына барыта убойны сыахха астаныллыахтаах. Билиҥҥи хокун тугунан. Саха сиригэр 2017 сылтан үлэлиир олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа нэһилиэнньэлээх пууннар ордук тыа сирэ сайдарыгар, тупсарыгар улахан күүс-көмө өйөбүл буолар салгыы кэлэр сюжекка. Республикабыт нэһилиэктэрин сайыннарыыга туһуламмыт олохтоох дьон бары кыттыһан быһаарар биир саамай табыгастаах программаҕа Ытык Күөл саҕаланыаҕыттан кыттар. Хаһан эрэ манна иһирик ойуур үрдүнэн бэрийэн кириэһэ килбэйбит куолакала доргуйбут соҕотох таҥара дьиэтэ турара эбитэ үһү. Ол тула онно-манна тыа быыһыттан уонча ыал буруота бургучуйара. Онтон билигин ол түөлбэ сэттэ тыһыынча нэһилиэнньэлээх улуус киинэ буолан турар. Манна сылтан сыл хаҥа уһаайбалар, хаҥа дьиэлэр киирэ тураллар. Ол иһин бу олохтоохтор нэһилиэк дьаһалтаттан көрдөһөммүт улус уличное освещениены туруорсаммыт быйылгы ППМИ конкурска киллэттэрдибит. Онон бары бу Переулок Английского олохтоохторо долгуйа күүтэ сылдьабыт. Пекарскай уулусса нэһилиэккэ киирии аартык, онон айан-сырыы үгүс. Олохтоохтор сатыы киһи сылдьарыгар табыгастаах тротуар оҥоруутун биир бастакынан өйүүллэр. Биһи уулуссабытыгар үрдээх элбэх оҕо уруу сылдьар оскуола турар. Сыантырга барыахпытын наада. Ону күһүн саас бадараан, бадараанынан ыстарабыт, уулусса кытыытынан хаама сылдьаммыт. Онон саамай сэрэхтээх оҕолорбутугар буоллаҕа дии. Онон биһи дьэ Пекарскай уулусса олохтоохторо олох биһи уулуссабытыгар тротуар оҥороллоро буоллар диэммит күүскэ туруорсабыт. Билиҥҥи кэмҥэ тыа сиригэр социальнай проектары олоххо хайдах киллэрэбит? Нэһилиэк социальнай-культурнай эйгэтин ханнык ньыманан тэрийиэххэ сөбүй? Судаарыстыба норуот бэйэтин көҕүлээһинэ, бизнес представителлэрэ буолан бары куолаан, бу маннык сыалы-соругу бигэтик олоххо киллэриэххэ сөп. Бу үйэ сквербытыгар, МТЗ механизация сквердэригэр уоттары киллэриэхтээхпит, Кыайыы болуоссатыгар, Мазур муостабытыгар, Таптал парк муостатыгар. Сквердэрбитигэр, болуоссатарбытыгар уот-күөс элбэх буоллаҕына, дьон сырыыта элбиир, ону туһанаммыт биһи эмиэ бу ыһыл уоппутун тардыытыгар үлэ барара наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дьон үксүтүн тротуар баҕарар эбит. Ини гынан тротуар уонна хаамай сүрүнэ диэн уличное освещение уулусса уотун оҥотторорго проекторы кытыннаран эрэбит. Мин саныырбар бу ППМИ программата дьон сүрүн кыһалҕатын таарыйар диэхпин баҕарабын. Именно дьон тугу баҕарарын биллэрэн туран кинилэр осунун олохтоох баҕатынан оҥоһуллар объектар буолаллар диэн. Маннык дьоһун үлэ-хамнас тыа сирэ чэчирии сайдарыгар, олохтоохтор киин сир дьонуттан итэҕэһэ суох условияҕа олороллорун ситиһэргэ туһуланар. Олохтоохтор бэйэлэрэ тупсарыллар эбийиэктэри талалларыгар кыах бэриллэр. Ким көхтөөх, ол ситиһиилээх, ким түмсүүлээх, ол кыайыылаах. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга нотуора хоһуун дьоно Улуу Кыайыыга кинигэ ис хоһоонун сиһилии ырыттылар. Кинигэ Ленскэй нотуоратыттан сэриигэ сылдьыбыт саллааттары, тыылга үлэлээбит дьону ааттарын үйэтитэр сыалтан бэчээттэнэн тахсыбыт. Тэрээһиҥҥэ биир дойдулаахтар түмсэн, Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоннорун ахтан-санаан аастылар. Көрсүһүү түмүгэр социалистическай үлэ дьоруойун, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын Кирилл Попов туһунан документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Бу манна киирбит тема барыта билигин даҕаны наһаа наадалаах уонна дьоммут элбэх киһи киирбитэ. Сэрии бэтэрээннэрэ, тыылга үлэлээбит дьоннорбут, колхозтаах дьоннорбут уонна оҕо сылдьан үлэлэспит билигин дети войны диэн уонна сэрии уонна үлэ бэтэрээннэрэ киирбиттэрэ. Онон бу дьоннорбут бүгүн туһунан чугас аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ кэлэн өссө дьоннорбутугар кэпсиэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ. Уус Алдан улууһун чулуу олоҥхоһута Роман Алексеев төрөөбүтэ 125 сыла. Кини 1900 сыллаахха сэтинньи сэттис күнүгэр Дүпсүн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1905 сылтан Бороҕоҥҥо олорон айбыта туппута. Кини алаатыыр ала туйгун олоҥхото улахан эпос айымньылар кэккэлэригэр киирсэр үс кинигэттэн турар. Роман Алексеев Бөҕө романы үбүлүөйдээх сылыгар төрөөбүт дойдутугар, улууһугар үгүс тэрээһин ыытылынна. Олортон биирдэстэрэ кини олорбут дьиэтигэр сибэкки дьөрбөтүн ууруу буолла. Дэгиттэр талааннаах киһи, барытыгар талааннаах диэбит курдук кини биллэр мас ууһа, болотунньук этэ. Бу дьиэтин буолла кини уоппуска ылан баран биир ый устата бастакы сэттэ аҥаардаах да сэттэ аҥаардаах дьиэни биир ый устата төрүт аллара туох баар күүлэтин, муостатын, оһоҕун, түннүктэрин барытын бүтэрэн биир ый устата барытын тутан олоро киирбит. Оттон народнай суруйааччы, драматург Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сылын өрөспүүбүлүкэ киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтэ. Саха түмэлигэр кини олоҕун кэрчиктэрин сырдатар быыстапка арылынна. Камила Михайлова кэпсиир. Харысхал кэмин аартыктарынан быыстапкаҕа Саха түмэлин пуондатыгар харалла сытар хаартыскалар, ааспыт үйэ чаҕылхай дьонун кэрэһилиир экспонаттар, суруйааччы олоҕун кэрчиктэрин арыйар стенделэр уонна кини тус архыыба көрдөрүүгэ таҕыста. Норуот учуутала этэ. Сырдатааччы, просветитель диэн нууччалыы өйдөбүлгэ толору сөп түбэһэр киһи. Ол иһин норуот суруйааччыта буолбута, духовность академига буолбута барыта кини ол өйдөбүлүн ситэрэн-хоторон биэрэр, арыйар кынаттара этилэр. Харысхал сүүрбэһис үйэ ааттаах-суоллаах урбаанньыттара улуу дьон репрессия тыыныгар сөрөнөн умнуллубут чулуу ааттарын тилиннэрбитэ. Кини аан дойду архыыбын хасыһан кинилэр тустарынан айымньылары суруйар уонна Саха тыйаатырын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээн, бэйэтин аатын көмүс буукубаларынан суруйан испиктээктэргэ үйэтиппитэ. Алампа Хопуруона эбэппитин курдук кини бу биһиги сахалар утуйа аалбыт, устуранааларбытын уһугуннарбыт киһи. Баһылай Харысхал айымньыларынан турбут испиктээктэргэ мэлдьи толору аншлаг буолар. Саха бастакы гильдиялаах атыыһытын Манньыаттаах уолун туһунан эргиллиэм хайаан да, испиктээк дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылар. Биһиги көрөөччүлэрбит бу айымньыны наһаа күүстээхтик ылыммыттара. Ол быһыытынан билигин даҕаны бу айымньы бара турар. Уонча мүнүүтэ тураннар ытыстарын таһыналлар этэ. Дьахтар эмэ харахтарын уута тохто турар буолар этэ. Баһылай Харысхалы кытта тэҥҥэ алтыһа сылдьыбыт дьон кинини харса суох дьаныарын, айар үлэтигэр бэриниилээҕин бэлиэтээн этэр. Кини аата бу дойдуга букатын кэлбит. Көө баран бэйэтэ суох, ол гынан баран баарынааҕар ордуктук дьон турунан интириэһиргээн туран бүгүн хэт уонна сааһын Баһылай Харысхал эгэлгэ өрүттээх талаана, айан хаалларбыт айымньылара саха норуотун национальнай уонна духуобунай баайа. Кини саха суруйааччылартан бастакыннан ол саҕанааҕы саха интеллигенциятын дьылҕатын хасыһан үөрэппит киһи буолар. Камила Михайлова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.